Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Garami MK. Nah, kali ini kita berkesempatan untuk datang berbincang-bincang dengan salah satu guru silek yang ada di daerah Tilatang Kamang, tepatnya di Tigo Kampuang. Tigo Kampuang, Balai Jorong Panjang, Tigo Kampuang, Balai Panjang, Gaduik. Ya. Nah, beliau adalah Uda Muhammad Ribut Sutan Rajo Ameh. Iya. Langsung saja kita berbincang-bincang dengan beliau. Ya. Ya. Assalamualaikum, Da Ribut. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kini khusus membahas pengobatan alternatif nan dijalani Da Ribut selain menjadi guru silek. Ya. Pertamo, yang Da Ribut kan dalami dulu, caro-caro pengobatan urang-urang yang sakik-sakik kapalo. Kadang-kadang sakik kapalo tu ado duo. Ado sakik kapalo tu yang diguna-gunai urang. Ado yang sakik kapalo tu betul-betul kanai angek, paneh kuat, bekonyo kanai ujan, kapalonyo sakik lansuang. Itu akan Da Ribut ambiak tu dari aliran tangannyo, kakinyo, kapalonyo. Contoh misalnyo dari siko nan Da Ribut ambiak, sudah tu dari siko, sudah tu Da Ribut ambiak dari siko, tu sudah diambiak dari siko, tu ambiak dari kapalo, kunci gadangnyo ko ndak je nyo mampu, baru Da Ribut ambiak dari kaki. Di situ insya Allah akan ringan seringan-ringannyo nyo punyo panyakik tadi. Sudah tu yang kaduonyo beko, kalau urang tu paruiknyo turun, makannyo ndak lamak, itu akan Da Ribut cubo mangacanyo, Da Ribut urik paruiknyo, Da Ribut urik paunyo. Sasudah tu, urang sakik pinggang. Sudah tu nanti di dalamnyo sakik pinggang, waktu ambo maurik cako tu, beko ambo akan marasokan ado di badannyo ko, misalnyo ada kirim-kiriman urang. Guno-guno lah. Yo, tanduk di dalam badannyo. Ambo terus terang katokan ka inyo. Nah, salamo ko di siko ado taraso iko yo, ado iko yo, ado mimpi ko malam yo, iyo, langsung inyo mangatokan iyo. Karano ambo pareso lah di dalam badannyo tadi tu. Sudah terdeteksi ya, dari Yo. Nah, karano di situlah akan ambo bantu inyo dengan ramu-ramuan. Ambo suruah inyo bali surang ramu-ramuan. Beko ambo suruah inyo bawa kamari, sudah ambo mantrakan beko, inyo mandi sandiri. Oh, dimandikan dah. Yo, dimandikan. Jadi, biasonyo apo ramuan-ramuannyo tu? Itu bantuaknyo limau tujuah macam, bungo rampai sabungkuih. Sasudah tu bekonyo diluruah jo karambia, pakai talua. Untuak maluruahnyo tadi tu, supayo kalua di dalam tubuhnyo tadi tu racun-racun yang buruak yang telah nyo tamakan tadi. Iya, iya. Karano bak kato urang, kapalo samo itam, pikiran beda-beda, entah nyo ado dulu dek muluiknyo ado talonsong, orang sakik hati, diberinyo nyo makanan. Atau saingan bisnis segala macam, atau saingan bisnis, seperti itu. Ha, sudah tu yang kaduonyo, Da Ribut itu malimaui rumah urang ko, aroma rumah urang ko kurang. Misalnyo nyo di rumah tu acok cekcok, anaknyo ndak betah di rumah, beko Da Ribut dibaonyo ka rumahnyo, akan Da Ribut tengok rumahnyo tadi tu, rupo rumah tu angek, beko akan dilimaui lai rumahnyo. Berarti tu rumah tu, maksudnya ado gangguan Ado gangguan gaib, yo, gangguan tubuah halus, gangguan gaib yang mambuek seorang suami ndak sopan ka isteri, seorang isteri ndak sopan ka suami, cuman anak malawan sali ka urang gaeknyo duo-duo. Oh, tu bisa dilunakkan hatinyo. Bisa dilunakkan, bisa di rumahnyo cako tu. Rumah tu kan ibaratnyo jo awak tu kan istana awak, surga awak. Rumah ini adalah surgamu. Jadi kalau di dalam surgamu itu, Bainati jannati. Kalau dalam surgamu itu enggak harmonis, nanti akan bisa berantakan. Nanti itu. Itu yang telah Da Ribut alami. Oh. Apa tadi tu? Oh, biriang, Da Ribut. Biriang bisa. Nah, cek, tanya cek, Da Ribut. Nah. Urang kalau magiah biriang tu, Da Ribut, lewat apo medianyo, Da Ribut? Urang magiah biriang, itu urang itu langsung ke halaman urang itu, memasukkan tadi ramuan biriang tadi tu, dibantu oleh lidih yang panjang, nanti dioleskan ke dalam kolor urang atau baju urang. Itu. Kalau di daerah Rempak Pulau Tujuh, itu dinamakan Itu di mana, Bro? Biriang terbang. Rempak Pulau Tujuh itu daerahnyo antaro Pulau Sambu jo Malaysia. Di Rempak Pulau Tujuh. Itu situ tu bisa memasukkan racun, menerbangkan biriang ke dalam piriang. Kalau biriang itu tamakan, Itu ubeknyo ndak ado lah do nan disuoi, nan basuo lah do. Jo kami urang-urang ilmu pangobatan, banyak ndak basuo. Kalau tamakan tu. Yo, kalau tamakan itu, itu dah payah. Ndak ado ubeknyo lah. Ndak ado ubeknyo lah. Badan urang tu itam, angus. Cuma nyo marusak dari dalam. Marusak dari dalam. Tapi kalau biriang itu di lua, insya Allah kami akan bisa bantu. Karena biriang ko nyo terbagi empat macam biriang. Dinamo biriang api, biriang angin, biriang aia, biriang tadi, biriang balik. Biriang balik. Biriang, yo. Kalau biriang balik, kalau lah sabaliknyo ka pinggang, itu ndak ado lai ubeknyo, mati. Kalau lah batamunyo. Lah batamunyo, wak mati. Itu biriang balik. Yo, kalau biriang angin, itu pabilo kanai anginnyo manggata. Biriang paluah, bilo bapaluah awaknyo manggata. Ha, tu nyo tu. Kalau biriang api, inyo mamakan taruih ka dalam tulang. Inyo mamakan taruih ka dalam, mamakan ka dalam, mamakan ka dalam. Akhirnyo mati. Mati urang. Karena tulang tu dihancurkannyo. Iya, iya. Itu dinamakan biriang api. Kalau ndak diubek inyo, akan mati. Berarti tadi, Bot, bantuak biriang balik tadi. Ya. Sabalumnyo batamu masih bisa diubek? Masih bisa diubek. Tapi kalau nyo lah sabalik, lah payah. Kain kapan sajo ubeknyo lah. Kain kapan sajo ubeknyo lah. Nanti itu kalau bilang tadi itu. Media untuk Atau kalau misalkan apo, ramuan untuk urang mambuek biriang tu dah, Bot? Inyo ramuan pangobat biriang. Ndak, untuk urang mambueknyo dah, Bot, eh? Caro urang mambuek ramuannyo ko? Oh, itu caro urang mambuek ramuannyo itu bermacam-macamnyo bentuk. Ado yang diambilnyo tadi dari binatang-binatang, yang dimasuakkannyo ka dalam karambia mudo. Misalnyo, lipan, Oh, salipasan. Kapalo ula yang dimasuaknyo ka dalam, sudah tu daun jilatang yang dimasuaknyo ka dalam. Sagalo nan bagata nan babiso, baru dia. Ya, sagalo nan bagata nan babiso, itu dimasuaknyo ka dalam. Sudah tu, dalam? Dinamokan Dalam karambia? Yo. Tu beko ado kalau siko namonyo cipuik yang bajalan-jalan tu, tu gata cipuik tu. Beko tu dipancuangnyo karambia tadi, dimasuaknyo ka dalam. Beko di karambia cako nyo dipakunyo baliak, itu dibanamnyo ka dalam tanah, tu salamo 40 hari. Salamo 40 hari, barulah itu dibangkitnyo. Mambangkit itu inyo harus pakai sarung tangannyo duo lampih. Kalau inyo sandiri pun kanai, inyo pun akan payah untuak maubeknyo. Jadinyo pangobatnyo itu ado pulo di permukaan bumi ko. Tu ado, Bot. Ya. Ramuan nan setelah dikubua 40 hari tadi tu, ya. Pas 40 hari diangkek, itu alah sudah siap pakai atau masih harus dikomplit dengan doa, Bot, atau dengan mantra? Itu beko dengan mantra ilmu hitamnyo lah. Oh, berarti ditambah lagi mantra itu. Tambah jo mantranyo, supayo urang yang dibaruiknyo cako tu manjatuah gatanyo per detik, ndak per menit lai. Asal takaca, asal taoles dinyo leh, kanai, langsuang nyo per detik. Langsuang nyo manggata, kapan digawiknyo maleba. Kalau ndak dicuci tangan tu, tibo di pipi, nyo pindah ka pipi. Tibo ka iko, nyo pindah ka iko. Jadi, ndak manga-manga aja virus corona ado, Bot, ya? Ndak manga-manga ado. Virus corona itu ndak ado. Lah topik, Pak. Ndak basuo lah dio kalau itu. Kembali ke laptop. Ya. Obat ni lah, obat penawaran. Ini kan tadi lah, tadi racunnyo lah, Bot. Ya. Nah, kini nan dari versi Dabot lah, manolong urang nan kanai itu lah. Manolong urang yang kanai tu, Dabot tu yang partamo, Dabot caliak dulu biriang di badan urang ko. Ah, jenisnyo. Apo jenisnyo? Jenisnyo kareh kah? Apo jenisnyo lunak kah? Kalau jenisnyo tu kareh, itu Dabot harus manyuruah urang tu mambalian ramuan-ramuannyo. Kalau jenisnyo tu lunak, itu cukup dengan satu Dabot menaruhkan tangan Dabot ajo kapado badannyo, mudah-mudahan hilang. Jadi, nan ampek macam tadi lah, Bot? Ya. Biriang api, biriang angin, biriang aia, ya. Biriang sabalik. Biriang balik. Ya. Tu ma nan kareh, ma nan lunak dah, Bot? Urang itu samo sadonyo kareh, cuman mancaliak awak, kalau nyo lamo kanainyo, itu payah Dabot maambiak jo tangan Dabot. Tapi kalau nyo baru atau sabulan, 2 bulan, nyo bisa Dabot ambiak sajo. Bisa ditarik baliak, Dabot, ya? Bisa Dabot tarik, Dabot campakan. Tapi kalau nyo lah batahun, itu tapakso Dabot mambasmihnyo jo ramuan-ramuan. Jo yang telah Dabot rancang ramuan-ramuan untuak maubeknyo tadi. Karano Dabot ndak ingin marancang ramuan untuak binasa urang. Iyo, awak kini manolong urang batu Dabot. Manolong. Karano dengan urang itu sering batanya, "Pak, bara dananyo, Pak?" Ambo jawab, "Itu ambo ndak mintak, barapo taniat Allah akan mambukakan dompet engkau, akan mangambil uang engkau karena Allah." Iyo, iyo, tu. Ikhlasnyo ado, Bot. Ya. Cuma kalau urang lagi banyak, tapi urang ikhlas ado, Bot. Ya. Karano ngapo? Yang memberi tumbuh-tumbuhan pengobatan di permukaan bumi ini adalah Allah. Cuman ambo berguru mangko ambo tahu dengan ramuan-ramuan untuk mengobat. Ambo awak diberi kelebihan oleh Allah mengetahui, mengetahui ramuan-ramuan apo ramuan-ramuannyo. Dan sudah ramuan itu akan ambo tarokkan ke badan itu, nyo ambo bermohon yang akan menyembuhkan Allah. Ambo perantara. Ya. Ambo tidak kadim. Kadim itu Allah semata. Bukan ako yang kadim. Oh, sembuh, bukan ambo nyembuhkan. Doa awak tu didengar jo Allah. Doa ambo dan doa si pasien yang ambo. Nah, jadi buat kecek ko, ramuan untuk maubek biriang tu pun disebar di Allah di ateh muka bumi. Di muka bumi. Nah. Untuk mananyonyo pun di muka bumi. Tu, apo contoh ramuan itu, Dabut? Yang Dabut katokan tadi tu. Yang pakai ulek lah kalau untuk mananyo cako si biriang tadi. Ndak, untuk apo? Oh, nan untuk maubeknyo, Dabut? Kalau untuk pengobatannyo tu ada, itu rahasia. Iyolah, itu rahasia perusahaan. Ya, nanti kalau rasonyo anak-anak ambo, adiak ambo ko pingin, karano bak nyo urang, urang hiduik di dunia banyak yang elok, urang hiduik di dunia banyak yang jahek. Oke. Jadinyo perlulah kito mempelajari yang pengobatan yang baik Ya. dengan biriang. Karano biriang iko salagi ado dunia takambang, biriang iko ndak akan abih di daerah awak ko. Kalau misalkan awak ndak pelajari caro maobatinyo, misalkan urang tetap mampelajari tetap untuk magiah, Dan itu maubek. Urang kanai sia lah magiah, Ya. sia lah maubek, betul, Ya, ya. Karano di dalam logika, kapan orang itu bisa berbuat, pasti dia bisa mengobat. Ah, betul. Tentu dia bisa membuat dan bisa mengobat. Soal biriang. Karena kami pelajari dulu. Misalnyo, baa lo caro bisa maubek, sedangkan awak ndak tahu caro maubek, baru. Betul. Dari apakah dia? Dari apakah dia? Apakah akan melumpuhkan dia? Makonyo lah, bisa membuat, bisa mengobat. Ibaratnyo urang buek roti. Ya, ya. Ha, ramuan-ramuannyo bia lamak rotinyo. Ah, bantuak itu. Bantuak itulah kiro-kiro. Tentang kesurupan lah. Ya. Ha, kesurupan tu baa? Jenis-jenisnyo. Ya, baa? Ya. Jenis-jenis kesurupan ado duo unsur. Yang satu kesurupan iko, misalnyo urang tu punyo ilmu, ilmu hitam, inyo dikirimnyo ka awak, istilahnyo, kepunyaannyo tu, ilmu hitamnyo tu. Entah dari gunung-gunung ma, ilmu jaheknyo dikirimnyo ka awak, jadinyo awak beko kesurupan tanpa kita sadari. Sudah tu ado yang kaduo, kesurupan iko betul-betul kito kena dengan sendirinyo, kok kito main-main ke tempat yang angker, ndak pamit, atau ke sumur, sumur tuo. Ha, bisa jadinyo kesurupan itu nanti akan ambo caliak, apakah inyo betul-betul inyo yang diganggu, apakah betul-betul inyo yang dikirimi oleh si dukun yang diupah. Berarti jenis kesurupan ko berbeda lah ya, Bud, ya? Duo, ada kiriman, ada kanai surang. Oh, kanai. Ado kiriman, misalnyo, ambo punyo ilmu hitam. Ambo sakik ati ka urang tu. Ambo masukkanlah zat jin itu ka dalam tubuhnyo. Bekonyo maampeh-ampeh akan mamukul kapalonyo sandiri ka dinding. Akan mangamuak. Ah, macam itu. Berarti tetap melalui media gaib ya? Ya, itu tetap jin. Melalui jin. Jin. Ah, karena setan yang jahek, jin yang jahek itu namanya setan. Ah, makanya lah akan dapat cubolah mengeluarkannya dengan ilmu yang telah ambo tuntut. Tu. Makanya kami bisa untuk mengeluarkannya sajo dan mengasih ramuan itu supayo inyo ndak masuak baliak, jijiknyo jo ramuan itu, setan tu untuk masuak di, tu. Dipaga tu, ya. Yo. Agiah penangkal dah buat, ya. Ah, kasih penangkal, sudah takut inyo kalau masuk lagi dengan penangkalnya tadi tu, untuk itu. Untuk itulah kami. Tadi kesurupan, ya. Ya. Ah, kalau apo, Dabut? Ado ndak pasien, Dabut, urang datang ka Dabut, nan maminta pamanih atau pakasiah? Ya, itu kan pamanih dan pakasiah itu yang kita tengok, misalnya. Ako nan mudo-mudo ko, nan acok. Misalnya itu pakasiah itu terbagi empat macam. Misalnya pakasiahnyo, kadainyo ko selaris-larisnyo, beko mati kadai itu, baulek banyak langau datang. Langang kadainyo. Atau akan Dabut limaui, akan Dabut bari pamanihnyo baliak, supayo kadainyo tu manis baliak dipandang urang dan urang masuak baliak ka dalam kadai. Tu yang di kadai. Sudah tu, untuak urang iko yang diagiah pamanih. Partamo, asa bilo wanita iko asa digodanyo, wanita tu namuah, Sasudah tu pacaran nanti 2 bulan, 3 bulan tanpa ado masalah, ditingganyo sajo yang laki-laki ko. Ibaratnyo mungkin bantuak kamancik laki-laki ko nampak dinyo, eh. Ha, nanti nyo akan dapek agiahlah pemanis, supayo nyo manis dan bertahan untuk wanita. Untuk itu. Itu ndak bertentangan doh, Dabut? Kita tidak bertentangan dengan ilmu Tuhan. Yang penting, yang Dabut katokan tadi, bacalah dengan kamu ilmu pemanis itu, betul-betul akan untuk kamu pakai sehidup semati. Janganlah pemanis itu kamu gunakan untuk mengambil semuanya wanita yang ada di permukaan bumi ini, nak Adam, akan binasa diri kamu, akan dapatlah kamu malapetaka. Itu bersumpah jo ambo tadi. Itu untuk nan ka serius ya, Dabut? Ya. Untuk yang serius. Untuk serius nan ka dijadian bini, Dabut? Ya. Mangkonyo lah, kalau ilmu ambo tu, ambo ka mancaliak urang magiah tadi tu, ndak buliah sumbarang-sumbarang jo. Akhirnyo nanti narako ka inyo, narako ka ambo. Bantuak itu. Nah, jadi di sinan lah. Baknyo urang ko sabalun nyilau ni minum aia Dabut ko. Paratian bana dulu sifatnyo, hatinyo, Dabut semedi dulu. Baru bisa Dabut manyarahkan ka inyo. Ndak mau sarah-sarah sajo doh. Batua-batua anak ko bagus, batua-batua anak ko ndak neko-neko. Ya, tu. Ah, baru Dabut serahkan. Tapi kalau laki-laki playboy, ndak mau Dabut nyerahkan. Tambah hancur nanti. Ya, awak bawa ka narako tu, Dabut. Yo, dikurasnyo pitih urang tu. Nyo kalau kanai mantra tu, ko barapo minta pitih 20 situ diagiahnyo. Ambo nyo mancilok pitih urang tuonyo bagai, kalau lah kanai pamanih tu. Bantuak itu. Jadi, ah, iko, Dabut. Misalnyo, tando-tando, misalnyo. Kalau urang yang kanai pamanih tu, baa, Dabut? Tando-tando urang yang kanai pamanih, partamonyo, apo yang dilarang jo urang tuonyo, inyo ndak namuah. Yang kaduo, inyo bilo ndak manalepon ka anak laki-laki tu, inyo resah dan gelisah. Yang katigo, diputusi jo urang gaek jo inyo jo laki-laki tu, inyo ndak namuah. Sasudah tu, apo pun yang dimintak laki-laki tu, inyo berikan sakasadonyo. Bantuak inyo tu suram. Pangananyo acok galombang, pikirannyo palupo. Bantuak itu, karano inyo lah kanai hipnotis tadi. Ya. Di pikirannyo ndak tentram. Bantuak itu. Ndak stabil emosinyo, Dabut, ya? Yo, nyo amuah bangih-bangih kapado keluarganyo, urang gaeknyo, bantuak itu. Urang yang kanai zat pamanih. Berarti kalau awak lah berselindung kepada Allah, ya, berlindung pada Allah juo nan ka ngaduah ado, Dabut, ya? Ya. Ya, ya. Jadi, apo pun di dunia ko, ya, nan di bumi jo nan di langik, kalau awak lah berselindung kepada Allah, ndak ado nan ka lolos, Dabut, ya? Ndak ado. Berlindung langsung dilaksanakan. Banyak orang kan dengan tinggi bana awak sumbayang. Kalau kita tidak berusaha, tidak akan Allah membayari kita. Jadi, di dalam bermohon, berusahalah. Permohonan itu terbagi, kata Allah. Bermohon kepadaku, mohonlah engkau kepada Dia. Bermohon engkau kepadaku, tidak akan Kuberi permohonan itu, kalau tidak orang itu bermohon pada kamu. Dicipak urang gaek awak, "Ya Allah, ampunkan kesalahan ambo, ya Allah, ambo nyipak urang gaek ambo, ya Allah." Tidak akan diampuni kalau kau tidak minta mohon pada orang tuamu. Gitulah aku dengan ibumu, kata Allah. Ridho Allah, tidak amuah kepada Allah saja dah. Tidak amuah, tidak, kata Allah. Neraka tetap untukmu. Tapi kalau kamu telah bermohon pula pada ibumu, minta ampun pada ibumu, dan minta ampun padaku, Kuhapuslah kesalahanmu. Tapi kalau padaku aja, tidak, tidak, kata Allah. Dia berpelajari. Tegas tu, dia, dia. Ya. Buat tinju urang gaek awak, dia minta ampun urang gaek, kepada Allah minta ampun. Tidak, neraka dah untukmu. Percaya tu, Dabut, kan? Itulah Dabut pelajari. Memperdalami namanya itu, itulah namanya ilmu diri. Ilmu diri, yakinlah diri itu bahwa baik dan buruk bermohon kepada Allah dan berusahalah. Permohonan didengar, langsung berusaha. Bermohon tidak berusaha, nol.